Gentis, N kre, N kre fala ku nhos un koiza muitu inpurtanti ki é sobri PAICV. Nhos ba ta konpartilha, N ben poi nhos un imajen, ok gentis? Nhos ba ta konpartilha, N ben poi nhos un imajen. PAICV, PAICV dja straga imajen di PAICV. PAICV nen na tenpu di Pedro Pires ka tinha ditadura dentru di PAICV ku militantis di PAICV. I PAICV dja bira un sta un partidu nes mumentu li di korupson, un partidu di mentira, un partidu ki kúpula di dirijentis di partidu dja mata PAICV. N sa ben traze nhos uns prova, ok gentis? N sa ta spera uns kontaktus, uns informason, nton N ka pode bai fundu na live. Pa enkuantu N ka ten tudu informason. Nhos konpartilha live pa tudu mundu odja live, ok gentis? Pa tudu mundu odja live, purki Tanbê oji N odja un kuza ki é di Abraon Visenti foi vetadu. Ma mi N da-l konsedju. Gentis, N ka kre ben baradja live, ok? Tudu algen pa konpartilha es live li. Pa tudu mundu konpartilha es live. N ta pidi favor pa tudu mundu, pa tudu algen konpartilha es live. PAICV sta na un krizi ki di kel-li nunka ninhun partidu txiga. Ninhun partidu ka pasa kel ki sa pasa dentru di PAICV. Txente, nhos ba ta konpartilha. Nhos ba ta konpartilha pamodi oji N ta papia, N ta papia un kuzinha sobri kel kel PAICV li, kel é ka PAICV. Kel é Julion i Rui Semedo. Militantis di PAICV, nhos ka ta xinti vergonha di nhos ser PAICV ku diretivus di kela? N ten serteza, nhos ta ama PAICV, ma kel PAICV la é ka PAICV. Gentis, nhos konpartilha, txoma tudu mundu pamodi N sa ta ben traze, N sa ben traze audison di un mensajen ki mandadu. Ok, gentis? N kre pa nhos tudu konpartilha, pa nhos fika konsienti di kuzê ki sa ta pasa, purki N sa ta manda vídiu pa tudu lugar, ti pa stranjeru, ti pa Giné-Bisau. Gentis, N kre ben papia ku nhos un koza mutu inpurtanti. N ta ben pasa nhos informason ki nhos ka ten asesu, ki é mutu inpurtanti. PAICV ten un statutu ki ta binifisia a ditadura i a korupson. Má dispôs N ta N sa ta studa, N sa ta analiza statutu, purki sekretáriu jeral di PAICV el ki é donu di PAICV. I PAICV Kuzê ki sa ta faze? PAICV sa ta na sedi di PAICV, folha sa ta sai ta bai ta ben, ta bai ta ben, ta bai ta ben, ta bai ta ben, papel di inskrison ta bai ta ben. Dentu di 10 dia, 10 dia pa ileison, papel ta bai ta ben, ta bai ta ben. Inskrison di PAICV já é ka 30 dia ki es flaba. ki algen pode ten pa vota. Gósi é 10 dia. Pamodi oji é 21, nau, falta 31, 30, ka é 30, falta 9 dia pa ileison interna dentu di PAICV. Ami na nha sujiston, djentis, nhos fla-m si N ten razon ô N ka ten razon. Ami na nha sujiston, nhos para N skese di di. Ami na nha sujiston, N ta pidiba un levantamentu ou suspenson di dia 30 pa ka ten ileison di PAICV. Kel-li é nha disizon. Mas i mandatáriu di Francisco, ekipas di Francisco, a es. Es pode ten opinion kontráriu. Pamodi ka pode pasa dia 30, partidu ka pode fika na mon di kes jentis la. Ami N ta fla ki pa fazedu un manifestason, pa labantadu un rebelia kontra korupson dentru di paicv. Prusesu dja entregadu, konselhu jurídika dja prunúnsia, ma N ka sabe N papia nada, purki N tene informason, ma N ka pode papia. Nton, kuzê ki N kre papia ku nhos muitu inpurtanti, PAICV sa ben perde ses militanti. I PAICV, kel kupla di PAICV ka sta inporta ku PAICV. PAICV é partidu ki es kre kaba kel. Purke kel tudu militanti ki ta apoia Francisco, es é real PAICV. Es é ka PAICV ki entra pa ba vota na Francisco nau. É kel PAICV ki ten 20, 30, 15, 10 anu militanti di PAICV. I nova jerasons ki sta na PAICV. Nton, kuzê ki nu sa ta ben repara dentru di PAICV? Nu sa ta ben odja un prublemon gravizísimu. Julion Varela, el ki é donu di PAICV, el ki ta disidi kenha ki el ta poi militanti i kenha ki el ka ta poi. Kel-li si éra na kósta di Áfrika, rapás ta panhaba baziu. Akredita. Purki nos na Kabu Verdi nu ten un sentidu di umor, un sentidu di, modi ki N ta fla, di nu ser konprensivu, di nos é ka violentu. Anos é violentu na ideias, na papia, mas pa aji anos é ka violentu. Kabu Verdi ten bandidu, bandidu ka sta la na guvernu nau, bandidu ka sta na guvernu nau, bandidu sta na kenha ki ta apoia bandidu, é la ki sta prublema dentru di paicv. Komu é pusível bu ta seta kandidatura di Ilha di Fogu, di Son Filipi, bu ta seta kandidatura di Merka, di Boston, bu ta seta kandidatura so kel ki é di di ladu ki ta apoia Nuias Silva. Kel di Santiagu Sul, Julion nega, e fla, e dja disidi ki el e ka ta seta. Di otrus ilhas tanben e ka sa seta, e ka meste sabe, e ka ta seta, e ka kre seta. Agora nu ta ben oia storial, e paicv ki faze Julion o Julion ki faze paicv? Agora, so un kiston di sini ki sa ta ben kontise. Gentis, ten informason ki N ka pode papia ku nhos, N ka pode fla nhos. N ten informason ki N ka pode fla nhos, ok? Purki é ka mumentu pa N papia disu. Nton, kuzê ki sa ta kontise? PAICV sa ta bai pa un kaminhu sen saída. Úniku saída ki el ten é Francisco ganha es ileison. Si Francisco ka ganha es ileison ku korupson di Julião, di paicv, ku korupson di kupla di paicv ki ta disidi kenha ki es é kre pa ser paicv, Nhos obi kuzê ki N sta fla nhos un kuza li. PICV ta ben fika partidu más pikinoti di Kabu Verdi. Ami dja N odja futuru. Má sô ki es, es ka sa nporta ku kel-la. Es, si é ka es, ka, ka pode ser ningen. Se pa, se pa Francisco ser presidenti di PICV, nton PICV ta kaba. É sin ki es, es sa ta projeta. Kandidatura di Nuias foi un disgrasia na familias di PICV. Ami Nuias gosi li N ta odja-l mas prigozu di ki tudu pulitiku dentru di Kabu Verdi. É kapas di nbaxa i di bai ma baxu pusivel pa kon ki e ka so el, purki el é un pó mandadu. Di kúpulas, di sekretáriu, di prizidenti, di Ulisses Correia Silva. Nton, kual é soluson? Kual é soluson? N krê papia ku nhos, kual é soluson? Ku un dirijentis di partidu di paicv ka ta ntende, ka ta persebe, ka ta konprende purki nu sta na un país di stadu di direitu dimokrátiku. Paicv é ka dimokrátiku. Paicv ka sa adapta a un novu mundu ki globalizason. Paicv sa ku un imajen, paicv tene pior imajen di partidu di Kabu na Kabu Verdi. Paicv ja ka sta partidu. Pamo paicv dja sta é ka partidu dja é divididu. Partidu é pa parti ka sin? Kel-li bai pa divididu, divididu dentu di partidu. Nton kuzê ki sa ta kontese gentis? I Francisco Carvalho si ka ganha es ileison li, purkê? Purkê xa-m poi nhos pa nhos odja. Ok gentis, nu odja, nu odja ben, nu obi es mensajen. Nhos obi. Alexa, es sta ta faze algen xamada, es ta txoma algen, es ta bai na lista di militantis, kes ki tene kontaktu, es ta txoma, es ta pergunta pa es sabe na kenha ki bu sa vota. Si bu da a entender ma bu sa vota na Francisco, es sa ta ilimina di kadernu, es ta riska, ta tra nomi di lista di kadernu di eleitor di militantis. Pa N torna ripiti, xa N torna ripiti pa algen pode intende ben kuzê ki N sta fla nhos. Nhos obi. Alexa, es sta ta faze algen xamada, es ta txoma algen, es ta bai na lista di militantis, kes ki tene kontaktu, es ta txoma, es ta pergunta pa es sabe na kenha ki bu sa vota. Si bu da a entender ma bu sa vota na Francisco, es sa ta ilimina di kadernu, es ta riska, ta tra nomi di lista di kadernu di eleitor di militantis. PAICV sta na mau lensóis. PAICV fraude dja bira lei. Ilegalidadi na PAICV é legal. Pamodi un Francisco. Kantu Janira konkoreba ku Cristina Fontes ka kontiseba kel-li. Kel diretivu di paicv li, kel-li é un mizéria di pulítikus di Kabu Verdi. É un vergonha, é un tristéza, purki nhos sabe ki Filu dja ba Kabu Verdi ba faze kanpanha pa Nuias. Nhos sabe ki Filu sa faze un inventu na óra ki Francisco sa faze se aprizentason di se kandidatura? Djentis, PICV é un jogu di xadrês tudu dizorganizadu. É un kaza sen planta, sen enjenharia, sen arkitetu, sen nada. É mora bu faze un kaza, bu poi bloku, bu faze kaza ma bu kre faze. Bu ka ten nun regra si, dau kabesa pa faze kuartu oji, bu ta arruma kel kuartu, bu ta faze-l otu, otu sala, bu ta bu ta faze kel ki dau na kabesa. Kel-li é un partidu más antigu di Kabu Verdi. É un vergonha pa Pedro Pires, é un vergonha pa Bill Duarte, é un vergonha pa Aristides Pereira, é un vergonha pa tudu kes ómens ki traze PAICV, ki kria PAICV. É un vergonha Pedro Pires. N ten serteza si es prubléma li ka rezolve di un midjór manera ku lei, nhos obi kuzê ki ta kontise li. Algen ta móre pé trokoladu, kuza trankadu na garganta. E ta bai, nhos obi ben li, e ta bai trist pamodi kuzê ki ta kontise? E ta perde. Tudu trabadju i sor trabadjadu. Pedro Pires, oji N sa pega un poku na nho. Kel PAICV la ta mostra ki tudu trabadju ki bu faze e sa disfaze na nada. Tudu trabadjus ki Abil Duarte, Júlio Rodrigues, Tudu kes ómis ki trabadja, ki luta pa PAICV, ki faze PAICV, foi ben distruídu pa fidjus ki anhos nhos kria déntu di PAICV, ki otu ben di pioneru. Otu, nhos kria vírus disgrasia dentru di partidu. Si nhos repara na 2011, é Zé Maria Neves ki kumesa kel, 2011 ku Aristides Limas i ku Inocêncio. Dispôs, nhos ben odja kuzê ki ben kontise ku Janira, ku Filu, ku Kristina Fontes. Kristina Fontes, prinsipalmenti, ki es ba kandidata, Janira, un minininha, ganha-l. Houve grupu di riflekson ki faze kanpanha dôs bês pa PAICV ka ganha legislativa i Ulisses Correia Silva tra vantajen di es kanpanha dôs bês ki Janira perde dôs bês. Purkê? Purki mesmu kúpulas di paicv, ki éra di paicv, ô N ka se si éra ô é, purki paicv sa tudu, paicv sa un txikeru, nhos pode grava. Paicv bu ka ta sabe kel ki é porku, kel ki é algen, pamodi tudu sta dentu txikeru, tudu, tudu mariadu, tudu dentu lama ta kume farelu, é sin ki paicv sta. Nton, nhos obi muitu inpurtanti. Kantu Janira ki Cristina Fontes konkore, Janira ganha-l. Nhos oia, Janira ganha-l, ma Janira pirdi dos ileison. Janira pirdi kel primeru, kaba e pirdi kel di 2021. Pamodi? Pamodi ki Janira pirdi? Pamodi PAICV staba podridon la di antis. Janira ka divia bandonaba PAICV. Janira kumeti pior eru di se vida. Gosi li el sa ta paga un sentensa ki el ki da lugar pa Rui Semedo i pa Julion i pa Nuias toma partidu. Nhos odja un prublema Ki PAICV sta vive gosi li? Gosi li PAICV ten dos ala, el ten un ala skerda un ala direita. Mó ki un partidu ta dividi en dos ala? PAICV era skerda, PAICV gosi é ka skerda, é ka direita. PAICV é tudu dos. Gente, Nuias Silva dja faze mal pa txeu famílias i dores di PAICV. Ten algen ki sa ta ben abandona PAICV. Tantu Francisco ganha, kel ki Nuias, monti es ta ben faze sima es faze Janira kantu ganha Cristina. Ma so ki gosi é diferenti. Bu ta odja algen ki ka ten ninhun konhisimentu, algen ignoranti. Ami N konxe un monti ki un monti, otu di nha zona. Gentis, algen sen ninhun konhisimentu. Nhos sabe kuzê ki algen sen ninhun konhisimentu? Kuzê ki el sa? El dja el bira direita. El ka sabe nen si el sta di direita. El ka sta na kel ladu orijinal di PAICV. I militantis di PICV gosi li ka ta skodje kenha ki é ses militantis, kenha ki é ses prizidenti nau, pa es ba vota nau. É kel kupla ki ta disidi kenha ki bu ta ba vota. na el. Kel-li é un partidu di porkaria. Sima PAICV la sta ka pode fika. Kel partidu di porkaria ku kes dirijentis la. É ka kiston kel strutura di PAICV no. É kes dirijenti dja es torna kel partidu la ta da-u noju di PAICV. Oji N ben ta konduzi, N faze un reunion, duranti N sta konduzi N sta ben, N txiga kaza, N txiga kaza nau, nha mudjer txoma-m, dipôs ki N tirmina reunion, dipôs N sta ben ta konduzi, N ta fla, pô, mi N ta apruveita tudu nhas ténpu, ka sin? I nha mudjer txoma-m, N sta pâpia ku el, el fla-m, Alex, bu sta tristi? N fla-l sin, N sta tristi sin. El fla, bu vós sta diferenti. N fala, ya. N fala, óki N txiga kaza N ta papia ku bo. Pamodi el sabe tudu kuza, pamodi mi N ta papia ku el txeu kuzas, ka si? PAICV sta pior partidu di Kabu Verdi. PAICV ka sta partidu, PAICV so un grupu di kuruptus ta goberna PAICV. Ago nhos odja, es ta txoma algen na tilifoni, es ta perguntau na kenha ki bu ta vota. Bu ta fla bu ta vota na Francisco, es ta riska bu nomi di lista. Nha jenti, dispos es ta panha algen ki ka ten nun afinidadi ku partidu, ki ka ta ntende nada di partidu, es ta sai Si kre bo e gateru, abo e mokeru, abo e bu ta sta na txon detadu, bu ka ten kaza, bu ta vive di u ki for, abo e mariadu, kondisons ku ten, bu sa meste ajuda psikolójiku. Kuzê ki es ta faze-u? Es ta injetau dinheru, dinheru ker dizer, un mil eskudu, dos konta, bo kes algen la ten prubléma, ka sin? Só pa el sina, pa el poi pamó el é PAICV, el ta metedu na lista. Ka na dia di vota el ta torna ben dadu mas 1.000 skudu, 2 kontu, pa el ba vota na Nuias. Nha jenti, kel-li ki é partidu? É si ki partidu di PAICV ta, sa ta funsiona? Jenti, nhos responde-m li. Nhos responde-m li pamodi kel-li é preokupanti. Agora, kuzê ki ta kontise? Nhos obi kuzê ki ta kontise? Nhos spera li, gentis, pa N pode sigi live. Kuzê ki ta kontise? Bu ta da algen garafa grogu pa el ser militanti di PAICV. Dentu un, un ileison interna ta ba kunpradu konsiensia di algen ki é ka di PAICV. Gentis, ki ami di keli nunka N odja na nha vida. Ami kantu tinha ileison lejislativa ki fazedu na autarkia, pagadu algen pa vota na algen. Ma bo keli bu ta pagadu pa bu inskreve. Prometedu na lista, Sekretáriu Jeral ta sabe ki abo é di ladu di Nuias, e ta seta-u, pamodi é tudu konbinadu. Dispôs, na dia di di votason, abo bu ta ba vota pa Nuias, pamodi inda ka bu ten mas un bônus. Bu ta dadu un bônus, un garafa grogu, ô ku dinheru, ku mil skudu, dos kontu, tres kontu. Pamodi kuzê? Nhos sabe pamodi kuzê? Pamodi es ka kre transformason di Kabu Verdi. Es ka kre pamodi Francisco di manera ki sta, sondajen da Francisco ta ganha tudu pulitiku. Bu ta junta tudu pulitiku kontra Francisco, Francisco komu prezidenti paicv e ta rebenta-s moku, e ta ganha i ku kualifikadu i si trabadjadu ben trabadjadu. Pamodi un Francisco Carvalho. Agora gosi na paicv Pa bu ser militanti bu ta kunpradu, bu ta pagadu pa bu pode ba vota na Nuias. 1. Dispos, tudu lista, dos lista ki asetadu, lista di Fogu ku lista di Merka. Santiagu Sul ka asetadu. Otus lista tanbe ka setadu. I kenha ki é militanti di PAICV sa ta riskadu nomi na lista pamodi dja ten más di ka sabe kantu dinúnsia. ki ses nomi ka sta na kadernu kaderneta eleitoral di paicv. Abo é militanti, dja-u votaba na 2021, ki é entri Janira, dja-u botaba na kel di di Janira ku i Janira ku i Cristina Fontes, não, não, sim, não, não, na kantu bai Janira ku Cristina Fontes, abo bu vota, também bu vota na 2021 ku ku Rui Semedo, ki ka ten ninhun kandidatu pa konkoreba kel. Algen vota, dja vota, ten algen ki vota dos, dja vota dos, ten algen ki vota 3 bes na PICB, se nomi ka sta na lista. É xuxadera. É xuxadera ki nu sta nel. É brinkadera, ka asin? É, é kel-li ki é partidu ki, ki, ki algen. Na modi? É, é kel-li ki é PAICV. Djentis, u ki sa fala ku nhos li é real. É, é ka mintira, é faktus real. É ka nuvela nau, é ka filmi ki nu sta nel nau, ki ta kriadu koiza pa pode ganha. Nau! É real. PAICV, militanti di PAICV ser tradu di lista. Ta txomadu na tilifoni, N tene xamada asin, ta txomadu na tilifoni, ta perguntadu, abo é kenha ku ta vota nel? Abo ka ta sabe kenha ki txomau, porque es ten númeru di tilifoni di tudu militanti di PAICV. Abo tilifoni ta toka, bu ta pega tilifoni. Sim, abo é militanti PAICV, bu nomi é tal, númeru tal, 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 tal. E abo é na kenha ku ta vota? So fla bu ta vota na Francisco, abo dja es ta kortau di lista. Sa ben ten géra gravi dentru di PAICV. N sa ta faze es denúnsia li. Jenti, sa ben ten géra gravi dentru di PAICV. Ki é tristi é irmons ku irmans ki ta mora na mésmu kaza dentru di PAICV. Di kel-li nunka nu odja na nos vida. Un partidu é pa Se adversário é otu partidu. Gosi paicv é adversário di paicv. Nhos odja Nuias koliga ku mpd poi Fábio, Sueco, Elisa, tudu kes algen ki staba ses ladu, es ba kandidata kontra paicv djuntu ku mpd pa es vota na mpd pa pode ganha maioria na votu i é un tristeza ma kulpadu kulpadu pamodi nhos nega obi ku mi Era kantu kontiseba kela ke pa saiba ku uma mamai di rabulisu i manifestason i luta pa kon ki es algen ke Nuias e ka pode konkoreba pa prizidenti di paicv si ke statutu e u kontrariu purke sekretariu jeral ki ta disidi tudu kuza tudu puder e sekretariu jeral ki tene a. El, el ki ta manda na PAICV. Nton, tudu militanti ta traiba ku uma. Mo, se, el, se era na, se era na Merka, nhos sta na kadia. Akredita ki sen sa fla nhos. Se era na Afrika, na kosta da Afrika, dja nhos matada. Pamó kel-la ka pode. Se era na Guiné-Bissau, se era na, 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 na Gana, ô na, ô, ô na Cote d'Ivoire, ô na un kalker di kes país la, dja nhos staba fuziladu. Pamó nho nhos ta tra algen di sériu. Má sô ki nos kabuverdianu nu ka ten kel, kel kultura la di faze kel-la. Agora, kuzê ki N krê fla kada un di nhos li, gentis? N krê papia ku nhos muitu inpurtanti. Epi, ekipa di Francisco kumete grandi eru ki kantu Asosiason Nasionais di Munisípius di Kabu Verdi es ka toma nunhun midida ku konselhu diretivu di PAICB. Gentis, N sta sertu o N sta eradu? Purki mal, u mal se korta di rais. É la ki é pa se tomaba midida. Kuzê? Es atxa ki txeu algen fika ta fla, Alex é problemátiku. Alex ta papia txeu kuza ki el ka sabe. Alex é ka militanti. Alex é. Era la na kel momentu ki é pa saíba ku uma stribilin. Kel kuza li nu ka sa pasa el gosi li. Ma nhos ka ta obi ku mi, nhos sabe pamodi? Pesoas segus, kabuverdianu, xa-m fla nhos un kuza muitu inpurtanti li, kabuverdianu ka ta odja futuru. Odja ku sunha é diferenti. Ami N ka ta sunha futuru di Kabu Verdi no. Ami N ta odja futuru di Kabu Verdi. Ami N ta odja kuzê ki sta kontise. N sa ta odja kuzê ki sta ben kontise. Nton kuzê ki ta kontise? Kantu di kel prubléma di asosiasons nasional i munisipais di Kabu Verdi ki N papia, nhos ignora-m, nhos ka valoriza-m. Nhos ka obi ku mi, ala nhos gosi go riba di rotxa trankadu, ka ten kau di bai. Sedi di PAICV sta un loukura. Sedi di PAICV nunka ten movimentason ma gosi li. Ka ta para, algen ta entra ta sai, ta entra ta sai, ta entra ta sai, so di ladus di Nuias, apoiantis di Nuias. Agora, ami N oia géra ta ben ten, dja N oia méza ta ben fuliadu, dja N oia prubléma ta ben ten. Nhos akredita kuzê ki N sta fla nhos? Kuzê? Es ileison di PAICV li, si ka kudadu, ta ten morti. Nhos obi kuzê ki N sta fla nhos li. Si ka kudadu kes ileison li, ami N ta odja koizas, ami N ta oia koza di lonji, ta matadu algen. Nhos obi, é ka algen di MPD ki ta ben mata, no. É algen di PICV ku PICV. Nhos ta mata konpanheru. Pamodi nhos tene un konseitu na nhos kabésa, nhos sa ta pensa ki Kabu Verdi é u mesmu ki kel Kabu Verdi staba antis, ki ta pididu perdon, ta pididu diskulpa. Li, é li, li nhos sta na un matu, na un florésta di géra kóntra konpanheru. I nhos tene kabesons ta poi nhos na géra. Rui Semedo ka sa ba briga, Nuia ka sa ba briga, i, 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 i Julion ka sa ba briga, nun des ka sa briga no, ki ta briga é nhos ki é dodu militantis di PAICV. Nhos ta ben mata konpanheru. I algen ki nen ka di PAICV, komu dja el injetadu dinheru, dja el prometedu algus, nton Cristina Fontes sa ta ben briga, ka sa ben briga. Filu sa ben briga, kes ninhun ka sa ben briga no. Ki sa ben briga nhos koitadu ki ta ben mata konpanheru. Ami kel kuza li é un mágua dentu di mi pa mi N ta luta pa nha povu. Ami, ami é ka PICB no, ami N ka sa ben mata ningen. Ami é so pa N faze live. Akredita pamodi na fin ta matadu konpanheru. Nhos akredita kuzê ki N sta ta fla nhos li? Pamodi es situason li dja txiga un pontu, ki kel pontu ki el txiga é pontu di saturason. Pontu di saturason ker dizer, é últimu pontu. Óras ki el satura, el ta spludi. É kel-la ki sta ben kontise. Purki PAICV, Francisco pode desvinkula Kanbra di Praia di PAICV. El ta torna-l indipendenti. Ka ten PAICV na Kanbra. I tanben kes apoiantis xa mostra so nhos un kuza li, ka ten di akordu, ka ten di amizadi, ka ten di nada. Mi sa ta mostra nhos futuru, pabia N oi txeu pusi txeu probabilidadi. Tudu kes kanbra di PAICV ki ta apoia Francisco Carvalho, prizidenti isu tal, ta organizadu, es ta bira tudu indipendenti kontra PAICV, prizidentis. Es ta xinta es ta trabadja. Agora, ten soluson. Ten soluson ki ami N ka sabe N papia gosi li ki ka vale pena N papia. PAICV sta na reta final. Ten algen ki kustuma fla-m koiza, N fla si, na, kela nau, ma axu ki ten razon. Ten ki tomadu mididas. Ten ki tomadu mididas. PAICV la, kel PAICV la, kel é ka PAICV. Nu ta larga-s ku ses PAICV. Julion, Nuias, Rui Correia i, i, i Rui Semedo i es ta fika es ku es Cristina Fontes i es ta ba es ta ba ileison nen diputadu es ka ta poi dentu di parlamentu. Akredita kuzê ki N sa ta fla nhos li. Es ta bira tudu na mpd. I mpd ka sa ba da-s lugar pa-s xinta komu diputadu. Ka sa ba da-s lugar pa-s vive na mama. Purki mpd tene prubléma gravi. Nhos oia Abraon Visenti. Abraon Visenti sta dizordiadu. Sima e kavetadu li. N kria fazeba vídiu pa el, ma N fla, kel-la N ten pirdi ténpu pa N pirdi. Abron tene prubléma mental. Abron, N fla nhos un kuza, nhos ka sa kridita. Abron tene prubléma mental. Abron, prubléma di men, Abron meste tratamentu. Abron ka meste promoson. E meste tratamentu. Kabésa ka sta. Ma nu dexa kel-la pa la. Nton, kuzê ki sa ta ben kontise na PAICV? Es krê faze ileison dia 30. Ten dos kuza. Francisco ta ganha, PAICV ta sai rabentadu. Si Nuias bai ti ganha ku kel tudu makakisi li, pamodi sa ta mete un monti di algen na lista. Es sa ta mete tudu dia pa ba vota. Agora, fla di 30 dia, ma algen sa ta metedu tudu dia na lista i ka bu ka ten bu ka ten asesu a informason internu administrativu dentu sekretaria. Bu ka ten nau. Julion tene tudu se baxu. Kel kupla di PSB tene tudu se baxu. Janira ta pidi dadus, e ka ta dadu kel dadus konkretu sima es ta pensa nau. Francisco ta pidi es ka ta nu ningen ka ten asesu a dadus, sekretáriu jeral ka ta dau informason, pur isu ki e ka da komunikason di prensa. Un sekretáriu jeral e pa el da komunikason di inprensa. E é se diver. Nhos el ben papia. Nhos vê sekretáriu jeral di PAICV ben papia, ba komunikason sosial, faze un komunikason di inprensa. Nhos ka odja pamo nhos nhos ta ser ignoradu, nhos ta ser abuzadu. Nhos kre poi nhos militanti, nhos ka ten nun valor. Militantis di PAICV sta na lama, nhos sta na lama. Nhos ka ten nun valor. Diputadu di Merka, diputadu di Europa, kel ki é di ladu di Francisco, nhos sta tudu na lama. Moku, Nené, nhos moku ki é diputadu. Moku nhos sta na lama. Kalika sta na lama, Janira, nhos moku, nhos é pamodi nhos sta na lama. Pamodi nhos ka tene ninhun puder na PAICV. Nada! Djentis, N ta garanti nhos un koiza li. Ami N ten informason fundu, N ka kre ben entra fundu. Francisco ka tene puder, Franci i Janira ka tene puder, Kalikas ka tene puder, purki na statutu di PAICV, Tudu puder sta sentralizadu na Sekretáriu-Jeral peranti é un órgon adiministrativu pa ileison interna. Nton, tudu é adiministrativu. Nton, kel Sekretáriu-Jeral ki ta disidi kuzê ki el é krê. Statutu ta da-l es informason li, axu eu. Nton, ô PAICV ta kaba, ô PAICV ta brigadu, ô PAICV ta nkadja. Ka ten, djentis, N sta garanti nhos, PSB ka tene kondisons di partidu sima es sta. E ka tene. Agora, kes algen ki sa ta faze live kontra mi, kel-li, kel-la, ka nhos preokupa nau, mi nen ka sa preokupa ku es. Pamodi es es sa ta vive na un ignoránsia, es es sa ser manipuladu, es es sa djobe ses interesi. Ma interesi ka ten, ka ten, li, ka ten kakau nau, kakau ta kaba. Abo bu ka sa ta podu na ninhun lugar nau. Abo bu atxa ma bu sa podu na algun lugar? Nau. Ningen ka sa podu na ninhun lugar, purki ora ki Ulisses Correia Silva ganha otu bes, ganha nau, ora ki Ulisses Correia Silva enkontra kel PAICV frakasadu, pikinoti, divididu, pamodi maioria di Francisco, Francisco tu pode ten otu alternativa, Janira ten otu alternativa, Kalikas, é prisizu kria novu kondisons. Ami N odja filmi ta ben, ami N odja futuru. Akredita ki PAICV sa ta ben entra no pior, inda ka entra nau. Dia 30, si Francisco ka ganha, é morte. É manifestason, é desvinkulason di partidu, é li. Tudu militantis ki ta apoia Francisco, ki sta nes géra li, paicv ta ben fika ku militanti ki apoia Nuias ku makakisa ku kes ki metedu na lista novu. Ma kes ki é di Francisco, tudu ta sai, ta tomadu otu midida. Rui Semedo, Julion, Filu, nhos ta fika un grupinhu, nen na parlamentu nhos ka ta konsigi ten diputadu. Akredita kuzê ki N sta fla nhos. Akredita kuzê ki N sta fla nhos. Ten várias koligason. Si anho nhos ka sta ta inporta ku povu, nton nu ta bai di otu manera. Nu ta bai di otu manera. Ten otu manera. Ten várius manera. Ka, dja di, ka ten un partidu na mundu. ki ta subi puder sen povu. Akredita kuzê ki N sa ta fla, kel-li ta bai pa Nuias, ta bai pa pa Julion, ta bai pa tanben pa Rui Semedo. Akredita ki ka ta xintadu na parlamentu é un ô dos diputadu. É un ô dos. Filu, bu ka ta xinta na parlamentu. Júlio Correia, bu ka ta xinta na parlamentu. Cristina Fontes, nhos ka ta xinta na parlamentu. É un ô dos ô tres diputadu. Ka ten spasu pa más. Ten PP, ten UCID. Kes dos partidu li é un partidu ki pode ben dadu tudu kel revolta di dentru di paicv pode ser transferidu. Nu ka ta ben obi ninhun konbersa di ninhun militanti di Francisco ki sa ta maltratadu, ki ka sa valorizadu, ki ka sa dadu nada pa nhos ben faze kanpanha pa paicv. Pamodi kel-li é ka paicv. Nu ta inverti situason pamodi nhos obi li kel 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 sekretáriu jeral, prizidenti di PAICV, Rui Semedo i i Nunes, es é ka PAICV, kel é ka PAICV. PAICV senpri ta ten un ileison interna. Dja el tive ku Janira Cristina Fontes, dja el tinha ku Zé Maria Neves ku Filu, ma kel di Francisco li Komu Francisco tene un projeson ki nunka nun pulítiku ten na Kabu Verdi, nunka ninhun pulítiku tive na Kabu Verdi, nton dja da-s medu. Dja da-s medu es muku di prizidenti abaxu. Dja da-s medu. Kuzê ki sta ben kontise? PICV sta ben sai. PICV sta na, sta na fin di se karera. Ningen, ningen di PICV ka sa ta ben pidi union di ningen na PICV. Nhos obi li. Ningen di PAICV ka sa ta ben pidi ningen di ki é Francisco, purki si nu ka setadu lista di Santiago Sul, signifika pamodi nu ka podi poi nos votu tanbe la na PAICV. Nu ka podi. PAICV ka ten votu, ka, nen militanti, pamodi Santiago Sul, militanti di Santiago Sul é nos irmon, é kabuverdianu, é nos familia, é nos sangi. É ka ora ki es satisfaze ki es ta ben. Nau, nau. Voz di povu sta li xintadu ta spera. I es Francisco Carvalho li ten ki ganha PAICV. Se ka ganha-l de na PAICV, ta ganha-l fora di PAICV. E ta ganha PAICV. Akredita ki sen sa fla nhos un kuza. PAICV li Kel PAICV li, Francisco ta karega tudu kel mundu kel moku. Purki nu ka meste un PAICV ku kes disgrasia la. Un partidu na opozison, fobadu, pobri. Francisco dja surji, dja labanta partidu ki dja pa tudu mundu sa ta spera ki ta ben ten transformason. A es es atras di mata PAICV. Es é mau. Militantis di PAICV, pa N fla nhos un kuza, ami N ten más valor di ki nhos na PAICV, pabia PAICV ka izisti. Nhos ku es ta faze live pa mi? Nhos koi militanti di PSB, nhos koi sekretáriu jeral faze post pa un blokia kel-li. Ami é más di ki tudu nhos di, di PSB militantis. Es fla di militantis. Aí es, es tenen ami, pamodi ami é kel algen ki é ka militanti, ami é un kabralista. ki é más grandi di ki PICV, ami é un kabralista. Nton, ami N ten ma nómi nes kanpanha, nes tudu kes luta li pa PICV, odja si PICV ta transforma pa PICV ser kel partidu di povu, ka partidu di Julion, ka partidu di Nuias, ka partidu di Rui Semedo. I es tudu konxe-m. Tudu pulítiku konxe-m. Nton, nu ten puder di nu faze otu métudu. di nu sigi pa frenti. Ulisses Correia Silva e sta karagadu di dinheru, mpd. Tudu kes apoiu ki dadu di Kabu Verdi e ta kunpra tudu i todus. E ka ta kunpra so nos ki é povu. É so nos ki es ka ta pode kunpra. Imigranti es ka ta pode, es ka ta pode kunpra, ka, ka ten, ka ten komu kunpradu. Pamodi povu sa sufri, imigranti sa dizusperadu ku kel sistema di Kabu Verdi la. Ki bu ka ta ten indústria, bu ka ta ten fábrika, bu ka ta ten avion, bu ka ten barku, bu ka ta viaja, bu ka ten oportunidadi, bu ka ten nada. Nton anos nu ta vive na nos kusta. I u ki N sa ta ben odja, u ki N sa ta ben odja, Deus ki ta ben konduzi-nu, ki ta da Francisco orientason pa tra-nu di Ijiptu, pamodi nu sta tudu na Ijiptu, ki é Kabu Verdi, kel sistéma. Francisco ta ben konduzi povu pa téra prometida. Soluson di Kabu Verdi ka PAICV. Soluson di Kabu Verdi é Francisco Carvalho. Pa N torna ripiti nhos, soluson di PAICV, nau, soluson di Kabu Verdi é ka PAICV. Pamodi kel PAICV li kel é ka PAICV. I PAICV ta dexa di ser PAICV. E ta ser un fake PAICV, kunpradu pa mpd. E ta ser po mandadu di mpd. Homens grandi di mudjeris di fidju ka ser grandi. Agora, sima N fla nhos, N sa ta spera alguns disizon pa ser tomadu, N ta ten informason. Purki PAICV, nhos obi sen sa fla nhos li, si Julion ki ta manda na PAICV, mpd dja kunpra-l. Si Rui Semedo, porque Rui Semedo de boca calado, presidente de boca calado, ka ta papia nada. Problema na partido, ele é presidente. Gente, nhos responde ali. Hoje, na nha, na nha sessão de, de nha mentor, falado sobre inimigo. Kenha é bu maior inimigu é kenha ki sta djuntu ku bo ta da-u palma. É kel ki ka ta fla-u nada, el ta fika na silénsiu. É kel ki ta sta déntu di kaza ku bo, déntu di mésmu partidu. É kel algen más prósimus di bo ki ta spéra tudu momentu di mal pa el ataka-u. Nhos odja, Rui Semedo fika kaladu duranti tudu es tenpu li. El ta parlamentu, el ta grita na parlamentu. El é prizidenti di PAICV. Kes-la ki é inimigu di PAICV. Nhos sabe pamodi? Pamodi el tene dosie, el tene puder, el ta sta djuntu ku tudu algen di PAICV. E ta papia na tilifoni, e ten numi rijistadu, es ta txoma Francisco, Francisco ta papia ku es, es ta txoma Skapa, Skapa ta papia ku es, es ten tudu informason, es ta txoma Ulisses, Ulisses ta papia ku el, e ten tudu dadus, tudu es informason. É ka Alex nau, é ka bo ki é koitadu militanti nau. Militantis di PAICV sta perdidu, são ovelhas ki dja sai di ribanhu. Militantis di PICV, kel ovelha ki é sai di ribanhu, el ta fika sen pastor. I óras ku ka ten pastor, ovelha ta fika fásil ó predador. Predador pode ser algen ta roba-l, pode ser lion, lobu, pode ser un kalker un ta konsigi pega kel ovelha. Militantis di PICV sta sufridu, sta danifikadu mental, spiritual imosional i sta militanti ki ka ta durmi, ka sa konsigi durmi, ka sa konsigi kume, ka sa konsigi sta en kaza ku familia, ka sa konsigi nen konporta dretu na trabadju pamodi se serbru, se tenson, se asukra na sangi dja subi, e ka tene tenpu pa nada purki es sta dizorganizadu imosionalmenti. Nton é un ovelha ki pastor ta da-u fómi, ta da-u sedi, ka ta maltrata-u. Nton, militantis di PICV, nhos é un ovelha ki sta bandonadu. Un karker predador ta txiga ta prega nhos. I nhos ka sa ta rekonhese nhos pastor. Kel-li gó ki é más un otu prubléma. Pastor, un ovelha desprotejidu di pastor, ovelha konxe pastor. Má abo ki é ovelha di PAICV, bu ka sa rekonhese bu pastor. Rui Semedo é ka prezidenti di militantis di PAICV, é prezidenti di PAICV. Má di militantis di PAICV ka é. Nunes é ka visi-prezidenti di PAICV, di militantis di PAICV, é visi-prezidenti di PAICV. Sekretáriu-jeral di PAICV, Julião Julião Correia Varela é ka sekretáriu di militantis di paicv, é sekretáriu di paicv pamodi ovelhas dja diskonhese ses pastor. Óra ki un ovelha Diskunhese se pastor siginifika ki se pastor ta torna stranhu pa el. E ten medu di se pastor, purki se pastor ta ser se predador. É sin ki sta. Julion é predador di militantis di PAICV. Júlio Correia é, Júlio Correia nau, i, i Rui Semedo é predador di militanti ki el é prizidenti. Kel-li ki é koiza más loku ki izisti. Pai ta viola tudu ses fidju. Nhos odja un situason. Gentis, mos poi ki Rui Semedo diklara apoio a Nunes. Abo diklara apoio, bu ta apoia, mas abo é prizidenti. Abo se bo é prizidenti, Bu ten ki kuida di bu kaza. Bu ten ki ten funson di prizidenti. Bu pode go apoia-l. Ma abo óra ki é óra di prizidenti papia, prizidenti ten ki papia. Agora, kuzê ki sta kontise? Kupla di PAICV é pais ki Sa ta rabenta ku tudu militantis di PSB ku ses ovelha. E ta da fomi, e ta mara-s, e ta inforka-s, es ta da-s ku po, e sedi, e ka ten lugar pa animal diskansa. Militantis di PSB sta disgastadu, sta rabentadu, ka ten union. Ago mo ku ten un partidu sen union? Ó Beti, Beti Freire, Julion, Julion é lion pa ovelha di PAICV. Agora, nhos oi li, Julion tene ma puder di ki Janira. Kel-li ki é dodu. Janira kue ki éra prizidenti di PAICV. Janira ki da kel tudu prubléma li purke ka divia abandonaba PAICV. Nha jenti, mi kel kuza li ta duen dentu di mi. Janira ka divia bandona PICV nau. E abandona kantu e ben e atxa so lobu ku lion ku ladron ku koruptu dentru di PICV. Janira ka divia fazeba kila. Pake bu volta? Gentis, N ten razon ô N ka ten razon? Janira, Ami óras ki N ta fala, N ta fala nun dimenson klaru, pa nu pa nu odja na undi ki sta prubléma, pa nu rezolve prubléma. Ami, gentis, ami N sa ta, ami N sa ta tra sen N pensa nau. É Deus ki sa ta ponta pa nu pode odja na undi ki nu ta odja kual é soluson. Agora o MPD ki perdi, ki fika ku 6 kamara, ha? Che 15, 6, não, ki fika ku 7 kamara, MPD fika ku 7 kamara, ki toma uma derrota na autarquia, MPD sta mais forte di ki ken ki ganha 15 kamara. Kel é na ki mundu? Kel é, mas gente, gente, gente. Nton midjor nhos perdeba, nhos fika mo MPD sta. MPD vai entrar guerra. Mi ki li ka sa ta ntende di ninhun manera. Un partidu ta ganha 15 kambra, kel ki, kel ki perde tudu kes otu kambra, ki perde 6 kambra, ha? Un partidu ki perde 6 kambra, kel ki ganha 15 kambra, sta más na txon. Di ki kel ki abo algen ora ki dirotadu el ta el ta sai perdidu, abo é dirotadu. Abo ken ki sai dirotadu sai ta ganha, ken ki ganha sai dirotadu. Kel-li na ki mundu? Nhos sabe pamodi? Pamodi Rui Semedo, Julion i Nuias. É es ki tene tudu kel loucura dentru di PAICB. É es ki é kulpadu. Julion Correia Varela, bu dia di karera pulítika sta na sta na fin. Bu sta na fin. Bu ka ten kau di bai nau, bu sta na fin. Abo kel kel tudu ki sa ta pasa li é un mumentu di di reseka ku sta nel. É kokorota ku sta nel. Rui Semedo tanbe pamodi nhos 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 maskra, nhos podridon Nhos dja nhos ka tene konta. Julião fla e ka ta dexa pa e ka ta seta nunhun militanti di Santiago Sul. E, e manda un dukumentu ta fla ki nunhun militanti, novu militanti di Santiago Sul ta ser aseitu, pamodi é el ki ta disidi. É el ki ta disidi. Nunhun militanti di nunhun lugar ka ta setadu, ta setadu so di Brockton. i di fogu. Kel-li ki é PAICV. Nton, nu ta panha PAICV, nu ta inbarka-l, nu ta manda-l pa Fogu ô pa Brockton. PAICV ka meste fika na praia, ka meste fika na Santiagu, ka meste fika na ninhun lugar. Nhos obi ki se, nos fala Cabo Verde, nhos ka sa por dentro. Dentro, nhos obi un koisa li. Nhos ka sa por dentro di acontecimento. N fla nhos ki N ka pode papia tudu kuza. N ka pode papia tudu kuza porque N ten N ten informason ki N ka pode papia. Mi N ka pode papia. Ami é ka dodu nau, N ka ta papia tudu kuza. N ten informason di la di, N ten informason gravi. Ma N ka pode papia. Pur isu ki N sa ta faze kel live li. Si abo bu ta ntende, bu ta faze leitura, bu ta fla, oh, Alex oji faze live diferenti. Ten kuza ki N ka pode papia. Inda N ka pode papia. Sta koizas pendenti. N ka pode papia. N ten informason ma koizas sta pendenti. Abo na live ki N sa ta faze, bu ka mo live sta diferenti. Bu ka nen ka sa ta poi Francisco ku kel koza. Nhos ka sa ta odja, nhos ka sa ta persebe. Nhos obi kuzê ki sta kontise li. Julion Correia Varela, Gentis, bu bu dia sta kontadu si kre na PAICV. Pamodi povu, militantis di PAICV, ki sta ku Francisco, abo bu ka ta entra kel, bu abo bu djo pe, ora ki algen perde konfiansa, e ka ta kunpra nau, konfiansa ka ta kunpradu. Abo pa algen ganha konfiansa, perde konfiansa pa ganha konfiansa, é midjor, é midjor bu, bu, bu sai di kel lugar. Pamodi konfiansa ka ta ganhadu sin di un dia pa otu, nau. É ten ténpu, é ten trabadju, é ten un prusésu, é ten mudansa, é ten tudu kuza. I é anus. Nton, kuzê ki N krê fla nhos un kuza mutu inportanti li. Rui Semedo, se karera pulítika dja kaba, moku. Nuias, nhos obi un koza li, Nuias ka tene futuru pulítiku más. Agora, el sa ta faze tudu kel-li. Ali algen ta pidi-m, ta pidi-m live li, nha spera. Txente nha spera li pamodi algen ki manda-m. Nton, kuzê, kuzê ki N krê fla kada un di nhos, kuzê ki N krê fla kada un di nhos, muitu inportanti. Militanti di paicv sta un ovelhas abandonadu. Militantis di paicv ka tene agua, ka tene kumida, ka tene kural, ka tene un lugar pa guardadu, nen paja, nen nada. Nhos sta tudu riba mundu pa dizaforu. Atoa! Nen di ses partidu es ka ten informason, ka ten porta vos, ka ten nada, ka ten komunikason. PICV pega fitxa tudu koiza di sel, tudu viradu pa Nuias. Ken ki ka sta ku Nuias, abo bu ka ten informason, abo bu ka ten kau di deta, abo bu ka ten spasu, bu ka ten agu, bu ka ten kumida, bu ka ten nada. Pamodi bu ten ki sta di ladu di Nuias ku Rui Semedo, ku Julion Correia Varela. Nha gente, Si N ta pensaba ki Ulisses éra koruptu, si N ta pensaba ki José Maria Neves éra koruptu, si N ta pensaba ki Tribunal di Cabo Verde éra koruptu, es é ka koruptu nau. Modi ki un pai ta viola se fidjus? Modi ki un pai ta enforka ses fidju? Modi ki un pai ta, ta mata ses fidju? Modi ki un pai ta poi fidju na rua? Es ta txoma-u na tilifoni, si abo é Francisco, es ta tra-u di lista di, di, di PAICV. Kel-li ki, kel-li ki é partidu di PAICV. Nhos odja, gentis, xa-m xa-m fla na ingles, ka N ta traduzi-l, I'm going to read Janir Ofer Lamara right now. N sa ta ben akese, N sa ben poi gazulina i lumi na Janira, na se alma gosi li. Ma é ka pa distruí-l nau, é pa wake up, awakening. Janira, N sa ta ben pô-u un lánpida na bo, oji bu ta subi kama, Janira oji ta subi kama, e ka ta durmi. Se durmi, e ka durmi, pamodi N sa pô lánpida ki ka ta paga. Gentis, nhos odja un kuza, mágua ten. Agora nu bai. Janira, primeiro-ministro, ah, primeiro-ministro, José Maria Neves deixa-l, e termina mandato, Depois Zé Maria Neves bai pa presidência, ka? E abandona a presidência, e da Janira. Janira concorre ku Ulisses. Ami, na, na Boa Vista, N faze kanpanha, N ba daba formason na Boa Vista, N faze kanpanha Janira ku Janira na Boa Vista. E txiga di palmanhan, e faze kuza, e, e bai na avion no mesmu dia. E PMPD tinha tanbe se kanpanha, tanbe rasebe Ulisses no mesmu dia. Janira, Janira N ka txiga mutu pertu del, ma Ulisses Correia Silva, N bai se enkontru ke faze na, na kau di, un kau di, un auditóriu, un koza asi na Boa Vista. Janira, primeru-ministru, perde ku Ulisses Correia Silva. Presidenti di PAICV. E kontinua presidenti di PAICV, e reúni PAICV, fazedu ileison, e dja-l ganhaba, e e ganha e Cristina Fontes, e kóre ku filu di diputadu, E kóre ku, ku, ku Júlio Correia di diputadu, e kóre ku Cristina di diputadu. Nhos odja kuzê ki kontise. Janir oji ta oji kel-li só pa ten un noson pa nhos ver. É ka mal non, sa ta mostra nhos na undi N sa leba nhos. Janir éra prizidenti di PAICV. El ki ta mandá na PAICV ku tudu militanti se baxu. Ku tudu povu ta fla viva mudjer. Janir, N sa ta rit. Inda N sa so ta kese. Inda N ka txiga kel vlosidadi no. Janira nos prizidenti, Janira nos prizidenti di PAICV, Janira ki ganha, Janira ki sa konkore bai. E toma un dirota. Algen di PAICV ke kore kel ki dirota-l, ki es ben faze kanpanha, ki grupu di riflekson poi Janira perde ku Ulisses Correia Silva dos bes. Agora, na sugunda, na primeira dirota, Janira kontinua. Janira foi ta kontuina porque e perde, ma e ka sta abandona partidu, e ta kontuina la. Nu é Janira na parlamentu un anu interu ta trabadja PAICV. Tudu algen sa kontaba ma Janira sa ganhaba. Mos, Janira ten dor propi, kel-li ki é dor. Na dia di ileison, ami la Boa Vista, vazia di ileison, ami propi agu bazan di odju. Tudu algen fika ta, kes algen ki konxe-m ki é di mpd, na Boa Vista, rapaz ki N konxe, ma N ta da formason la, fika ta trosa di mi. Da un mágua na mi, mi nen ka militanti. Da un mágua na mi pamodi mi N sta konviktu ma Janira sta ganhaba. Agora nhos odja di bo, kuzê ki kontise? Janira, na sugundu mandatu, e perde, e abandona. Janira tinha tudu militanti se ba. Janira ki ta mandá na PAICV. 8 anu ta manda na PICV. É kuazi 8 anu, 6 anu i tal, ô 7 anu i tal, ô 5 anu i tal. Pamodi e ben abandona. Pamodi antis e staba di kanpanha, dispôs e ben faze primeru ileison e perde, kontinua 4 anu, ku kel 1 anu i tal, 5 anu, dispôs e perde, dja poi 5 anu i tal pa 6 anu, Janira ta manda na tudu algen dentu di PICV. Pa gosi di Janira ka ten nun valor na PICV. Pamodi Rui Semedo nhos oia mo Janira, Janira prende keli Keli nunka o sabia ta kontiseba Janira tinha Rui Semedo juntu kel Tinha Nuias komu visi presidenti E tinha tanbe e e Julio Julio no Julion Correia Varela juntu ku Janira Na mandatus di Janira Es staba tudu a volta di Janira. Janira perde, Janira entrega partidu, kuzê ki kontise? I Francisco tenta konkore, monti es, es txomadu, es fladu son, pa ningen ka konkore, nhos odja mo ki PAICV bai, Janira, ben mo ki Janira perde dun bes, pa ningen ka konkore, pa txiga un akordu, ta skodjedu un algen, kel un algen tudu algen ta apoia, Francisco da di akordu, tudu algen da di akordu. Dispôs fladu si kel un algen ki ta skodjedu é é Rui Rui Semedo. La ki foi morti. Morti total. Rui Semedo ka ilejedu. Rui Semedo skodjedu. Ilejedu é kel ki ba vota, ba disputa e ganha e fika. Rui Semedo konkore el so, nau ganha Rui Semedo. Tive un númeru di nau ton avirtuadu i foi tudu diskontroladu kel ileison interna di paicv. El ku se kabesa go. Nhos odja, Janira tudu abandonadu. Rui Semedo ganha, poi Nunes, ki é visi-presidenti di Janira, e poi-l presidenti di paicv. Nunes éra visi-presidenti di Janira, e bira presidenti, visi-presidenti di Rui Semedo. Julião Correia, Julião Correia Varela, e panha-l, e pô-l sekretáriu-jeral di PAICV. Nunes bai pa parlamentu, bai pa parlamentu, Nunes bai pa Câmara Municipal di São Filipe, Julião fika na sekretaria, ma diputadu na Asenbleia, e, Ju, e, e Rui Semedo fika presidenti, diputadu na Asenbleia. Agora nu odja filmi li. Gosi li, Janira ka ten asesu a ninhun informason di PAICV pamodi Julion dja bira más grandi di ki Janira, Julion dja bira má grandi di ki tudu militantis, tudu kabesons di PAICV. Julion sta djuntu ku Rui Semedo, Rui Semedo gosi li nen ka sa liga Janira. Nuias dja dizafora, dja dizinkara ki Nuias sta más grandi di ki Janira, ki é un mudjer ki pega PAICV leva la di riba. Ki Nuias, Janira ki trazeba Nuias Merka. Janira ki pô ses tras, karega-s riba di kosta. Janira karega tudu kel ekipa ki sta di PAICV riba di se kosta. Pamodi é mudjer ki ten puder. Mas gosi li Janira nen ka ta obidu, nen ka ta pasadu informason. Un karker nota ki Janira skrebe, nhos odja, Janira sta nes kanpanha, é muitu bon. Pamodi ki Janira ta faze un post, tudu mundu ta ataka-l. Janira ka ta papia. Janira ta skrebe un karker koiza ki Janira skrebe di PAICV, men, é moda ki ki seu dja kai. Es ta labanta moku kontra Janira. Gosi di go, Julion Correia Varela ka sa Janira ka ten nen nen e ka ten tenpu di panha talves tilifoni di di Janira ó fla nada. Ke el era mininu di Janira. Ki Nuias éra mininu di Janira. Ki Rui Semedo éra mininu di Janira. Gósi li, Janira é kapaz di txoma-s, nen es ka panha tilifóni. Ka ta txoma-s própi, pamodi di manera mo ki situason sta, PAICV dja bira di Julion, di Rui Semedo, di Nuias, es ki é donu di PAICV. I agora go, Julion i Rui Semedo ku Nuias, ses donu é Ulisses Correia Silva i José Maria Neves tanbê sta la. Agora, N ta odja go algen go di ladu di li ta skrebe ben di José Maria Neves. Gentis, nhos obi un kuza muitu inpurtanti, nunka ka bu da bu inimigu ala. Nunka ka bu papia ben di bu inimigu. Nunka. N odja Francisco skrebe di Zé Maria Neves. Un ómi ki faze pulítika sosial, kel-li, kel-la. Nunka! Pamodi óra ku da bu inimigu ala, el ta ataka-u. Óra ki bu abri pórta pa bu inimigu, el ta mata-u. Gósi li, Janira, nhos ka ta odja Janira? Kalikas ba Santiagu Magazine, el publika PICV ta labantadu prosesu. Gósi li, ami N ka se nen, ami N ka sabe nen modi ki PICV sa ta ben fika. Ami, ami dja N diskonekta purki N ten informason ki N ka kre papia. N ten informason ki N ka pode papia. Pur isu ki N ka sabe modi ki nhos militanti nhos sabe. Militantis di PICV, anhos nhos sta tudu, nhos sta tudu na matadoru. Na fin, é dia 30 ki ami N fla pa suspende, ma nhos ka kre suspende, pa es ka fika más txeu ténpu na puder. Ami N ta poi stadu di emerjênsia, grevi, manifestason dentru di PAICV, purki ten koizas ki bu ten ki rizolve ali. A indipendênsia non se negoseia, a indipendênsia se toma. Ka izisti ninhun país na mundu ki luta pa indipendênsia pa ba nogôsia. Tudu kel ki nogôsia perde indipendênsia. Indipendênsia, óra ku ta toma-l, é ku sor, ku sangi, ku luta e ku tudu. PAICV, si ka ten es tomada di indipendênsia di PAICV, ma pa luta pa PAICV, Si ka fazedu kela. Nau, oh, oh, Luís de Souza, N ka fala-u di Janira é, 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 é un anju, nau. É ka kel-li ki sta fladu, nau. Nhos obi, ami é Janira. Ami é Janira Ófela Amada. Ami N ta apoia Janira, N ta kridita na Janira. Ami si N fla-u N txora la Boa Vista kantu N obi pa Janira perde, ami N sa ta fala-u faktus ki kontese. Janira mi sa ta odja, ami N sa ta poi Janira kel akesimentu li pa el pode korda, pa bu odja modi ki bu ta poi pe na txon, mo ku ta rakatxa pa pa kumesa, pa nhos kumesa konfronta ku kes algen la, pamodi kes algen la sta tudu bu baxu. Gentis, nhos obi li, eli, nhos obi li, muitu inpurtanti, ami N ka sta kontra Janira, ami N sa ta rite, óra ki N fla-u, óra ki N ta, I hate her, hate ker dizer óra ki N akese-l. Se spiritu, se intendimentu, se konprenson, es informason li é un konbustível ki ta poi kar ta anda. Kel-li é uraniu ki ta poi kes navi spasial ta ba navi. Kuzê ki N krê poi na Janira? Janira, Abo é kel mudjer di puder. Si bu bai ku a utiliza fragilidadi, si u a utiliza i negosiason, si nhos ba utiliza konprenson, kel ladu di Julion, abo ki dia ki bu ta ba matu, gera. Abo go bu ta bai go ku sen arma na mon. Kel otu ku arma, bo sen arma, bu ta ganha? Responde. Abo go ki tene puder é kel otu ladu. Kel otu ladu sa ta ben da-u puder, es sa ta ben obi-u. Es sa ta ben obi Francisco, es sa ben obi-u, es sa ben obi Kalikas. Kel otu ladu di PAICV, nhos ten ki kai na real. Ami N papia ku nhos, ami dja dja N dura ta papia nes kanpanha li ki kel ladu di Rui Semedo, Nuias y Julion Correia Varela, es es sa ta ben piora. Ami N papia ku nhos, ami N briga, bo tudu algen fla, Alex, bo ta dividi PAICV, bo ta poi problema. Agora, ami dja N odja, abo ki dia ki mangi ta pari banana? Anhos nhos ba djobe un apoiu na undi ki ka ten apoiu. Anhos sa ta djobe akordu na undi ki ka ten akordu. Gósi é óra di konfrontu. Si bu ka konfronta, é prubléma. Más prubléma pa bo, pa nhos ladu, pa ladu di Francisco. Gósi é momentu di konsentra militantis di Francisco, faze, ó, mo ba faze kel, kel aprizentason di kandidatura, mete tudu militanti informason pa pripara pamodi a partir di 30 ô dia 30, ô 30 ka ten, pa toma un disizon pa u ki é kontráriu a kel enerjia ki djenti sa ta uza kontra nhos di PAICV. Ma nhos ta atxa ki é Alex ki sa ta kria prubléma. Prubléma di PAICV é ka Alex. Prubléma di PAICV é Julion, é Nuias, é Rui Semedo. Es ki é prubléma, é ka Alex. I kes algen ki sta djuntu ku es, N ten péna di es. Ken ki ta kolabora ku koruptu é koruptu. Ken ki ta kolabora ku bandidu é bandidu. Ken ki ta kolabora ku disgrasiadu é disgrasiadu. Ken ki ta kolabora ku gateru é gateru. Bo si bu ta sta na meiu di na meiu di prostituta bo ten ki sabe faze prostituison. Abo meiu bu ta krial ma dispos bu ta dipende di meiu. Po meiu é grupu di algen. E ten se regra, e ten se legislason kriadu mesmu pa meiu. Nton, é kel-la ki sta kontise na PAICV. Julião Correia é un prigu pa PAICV. Agora N ta fla un koza li simé. Ka ten akordu. Gósi é óra di uza otu arma, otu manera. Gósi é óra di konfronta di otu manera, face to face. Purkê si nhos ka finka pé na txon, es ta, es ta rinka nhos di txon. Akredita kuzê ki N fla nhos. Pamodi el, Julion ka sta inporta ku Janira, ka sta inporta ku, ku ninhun di nhos. El, Janira, el sta bu baxu. Éra bu mininu bunitu. Ô éra bu mininu ki ta, ta obiba bo. Ki bu ta fla-l ba pa skerda, ba pa direita. Éra bu, abo éra bu servidor. Gósi Julion ka kreu nen pa ser servidor. Julion ka tene nen ténpu pa bo. Nton gósi li é óra da nosa amor tanbê. É óra di disizon. Ka ten akordu. Mas N ta ben traze nhos mensajen más pa frenti midjór des situason. N ta dizeja nhos tudu muitu bo noiti, muitu bo tardi. Ki Deus ta bensua-nu. Purki ate N pasa óra pa N tinha kuza di N ba fazeba, N ka ba faze pamodi es porkaria des korupson i fraudi dentru di PAICB. Kenha ki sa paga-m kuze ki N sa fazeba gosi li? Kenha ki sa paga-m? Kenha ki sa paga-m nha tenpu? Kal des di nhos ki sa paga-m nha tenpu? Kenha di PICV ki sa ta paga nha tenpu gosi? N tinha konpromisu gosi di N pasa ora pamodi es lokura di PICV li es sa ta feta ti nos ki é ka militanti. Imajina go militanti mo ki sta. Sta mai di fidju tormentadu, sta pai di fidju tormentadu. Janira ka sa durmi. Janira ka tene pas. Francisco ka sa durmi. Kalikas ka sa durmi. Djentis tene kabesa tudu na altura. Pamodi un porkaria di Julion ku Rui Semedo ku Nuia. Kes 3 algen di dentu di PSB. 3 kabesa di PSB. Tene rapas, tene tudu nos ku dor di kabesa. Nhos sa ta obi? Nos tudu gosi di si algen di PICV tristi abatidu, sta algen propi djenti, sta algen ki sta diprimi, sta algen sen gostu. Mon txoma, nha mudjer txoma-m papia ku mi na tilifoni, fla Alex, bu sta tristi Alex, pamodi un reunion ki N tivi ku kel porkaria di kel situason li. N ten, N tivi grandis informason, informason gravi, ma ka bon informason. N fika paradu. Algen ta papia ku mi, N ora, N fla, é verdadi, é sin? El fla, é sin, é sin. Ma N ka pode papia nhos, pamodi N ka kre ben poi nhos más karga, purki kel karga li nhos xa-m karega kel dor li mi so. Nhos dexa-m karega kel dor, ma kel-li si N fla nho, nhos ta da ataki. Nhos ka ta durmi noti. Nhos fika so ku nha live sima sta li. Pamodi u ki sta kontise na PAICV, kel ki N fla nhos li é ka nada. Koiza é pior di ki sima sta. Julion Correia Varela, el é donu di PAICV nes mumentu. Julion tene ma puder di ki Nuias, mas puder di ki Rui Semedo. Rui Semedo ta fika kaladu, Nuias ta kontinua na kanpanha, Julion ta manipula tudu konselhu adiministrativu di PAICV. El ki ta disidi kenha ki ta sta na lista, kenha ki ta rinka, kenha ki ta riskadu, kenha ki ta trokadu di un zona pa kel otu sen bu sabe. El ki ta faze tudu es trabadju la. I kenha ki ta seta Pamodi Merka setadu, di Fogu setadu, di otus di otus ilha ka setadu. Nhos obi, Konselhu Jurídiku di PAICV, Nan, N ka sa papia ku nhos. N ka sa ben traze notísia nau. N sa spera, purki pa es ka ben fla pamodi ami N ta da, N ta, N ten, ami N ten informason profundu. Si mi N papia kel-li é ka bon. Sen autorizason, N ta dexa-s es ben papia. Sta bonba ta ben sai. N ka sa ben papia kel-li. Sta bonba ta ben sai. Nhos obi li, sta bonba ta ben sai. Mi N ka sa ben papia pa es ka ben fla, Oh, Alex sabe más di ki nos, Alex ten más informason di ki nos. Mo ki Alex sabe, mo ki kel-la. N ka kre ben traze kel-li, pamodi es ta disfoka. Es ta disfoka, es ta ben pa Alex. Tudu PICV interu, ti Francisco, el ta disfoka, el ta fla, Mo ki Alex sabe kel-li? Nton, N fla nhos ki ami N ten algen na tudu lugar. Tudu mensajen ta txiga na mi pamodi Deus tene-m na es mison. É ka bo nau. Nton, N ka sta ben abri boka pa N fla nhos nada. Dja N flaba dja. Si N fla, nhos ta fla, Uaa! Nton é sin. Gentis, nu spera, nu ta odja, mas nos objetivu é pa Francisco ganha ileison. Mas ami N ta konselha pa ka ten ileison. Pa ka ten ileison. Ileison ku fraudi é ka bon. Gentis, N ten razon ô ka ten razon? Ileison ku fraudi é ka bon. Sa ta rinkadu algen di Francisco di lista, mo ku ta ileison? Sa ta metedu algen di di ses na lista ta rinkadu di Francisco. Ta txomadu na tilifoni ta rinkadu. Kel-li ka pode ser. Ok, txau txau. Deus ku nos. Txau txau, Deus ku nos. Txau txau.